E te whānau, e te iwi, nei anō te mihi ki a koutou, ā, kua rarau mai nei i ranga, i runga i te reo karanga o te ao haka. Ā, tēnā rawa atu koutou i whai wāhi mai ki ā koutou tamariki mokopuna, ā, i a rātou e tū whakahirahira nei ki runga i te ātamira inanahi, ā, ka tīmata ki ngā kōhungahunga, tau atu ki te toi tupu ana i te rā nei, tēnā koutou e te toi ora. Ā, e tika ana me mihi ki ngā tāngata nā rātou anō tēnei kaupapa i tokotoko, ā, nō reira ki H3, H3, ā, ki Te Kuratini o Waikato Wintec, Te Ngākau ā-Iwa Charitable Trust, Ngā Irirangi o Tainui, Tainui Live, Raukawa Vibes, Maniapoto FM, Ngā Iwi FM, me Te Whare Haka o Tainui. Tēnā tātou. Ā, tēnei anō te reo o te Whare Haka o Tainui e whakamiha atu nei ki a koutou, ā, i tō koutou manawanui mai ki tēnei o ngā kaupapa. Ā, kua kotahi tau noa iho te Whare Haka o Tainui e tū nei, ana, ko ana poupou o roto ka whai i te kōrero a tō tātou Kīngi o Tāwhiao, nā tātou anō tō tātou nei whare i hanga. Ko ngā pou o roto e ai ki te wharekura o Kirikiriroa, ko te kōhungahunga, ko te tamariki, ko te rangatahi, ko te pakeke, Ko te kaumātua, koia tonu ko te whare haka me ōna poupou katoa. Nō reira, kei ngā poupou me ngā heke o tō tātou whare haka o Tainui, ki te kore koutou, ka kore rawa tēnei whare e tū. Nei anō te mihi ki a koutou. Ā, me karanga atu hoki, oh, tēnā koutou, ko Haani Huata Allen tōku ingoa. Ā, Kei wareware i au te whāki atu i tēnā. Ā, hoi anō, kei wareware hoki ki te mauri o te kaupapa a Papa Ted, nana heke i te rangi, koutou o Wairere e noho pūmau nei ki tēnei kaupapa ki runga i a Te Papanui. Koutou ko te reo karanga, te reo whakamihi, tēnā rawa atu koutou e whakamana nei i tēnei kaupapa i a koutou kupu, i ō koutou reo, tēnā rawa atu koutou. Tēnā. Ka karangihia ngā ingoa o ngā kapa katoa kua tū i roto i te ruarā. Te Mokotini. Pīpīwharauroa Te Kōhanga Reo Te Marae o Hukanui! Te Kōhao Te Ngira Kōhanga Reo Te Kōhao Kōhungahunga Ngā Kōhanga Reo o Rāhui Pōkeka Te Kōhanga Reo o Kutia Te Puna Reo Te Kōhao Te Kōhanga Reo o Tāwerawera ki te Kūao o Taupiri Te Kōhanga Reo o Pukeroihi Te Kōhanga Reo o Tūrangawaewae me te kapa haka o Te Puna Reo o Raroera Te Puawai, Mokotini, kei rō whare. Whakanuia! Ka ahu atu ki te wāhanga o te toi tupu, ā, hei paku whakamārama atu ki a koutou, ā, i tēnei tau i whakamātauhia he kaupapa hou, ā, ki roto anō i te whare haka o Tainui, ana, ko te wāhanga, ko te toi tupu, ana, i kī, kī mai mātou, koira te emerging awesomeness. Nē? Nō reira, i tū rātou inanahi, ana, i poipoia hoki ētehi kaiwhakawā hou, he wā tōna ka eke rātou ki te pae o te toiora. Nō reira, anei ngā kapa i tū inanahi. He maurea i whiria. Te kura tuarua o Tuakau, Te Au o Tamatea kapa haka, E nau mai hoki mai te kura tuarua o Taniwharau. Huri atu ki te toiora e noho nei. Te kapa haka o Te Kura Kaupapa Māori o Te Hiringa, Te kapa haka o Ngā Taiātea Wharekura, Te Wai Kōwharawhara, Te Wharekura o Ngā Purapura o Te Aroha, Te Wharekura o Rākaumangamanga, Te Wharekura o Te Rauaroha, Te Tuna Whakapeke, Te Wharekura o Manaia, Te Kāwei Tūroa Nau Mai Ki Te Atamira, Te Maurea Whiritoi, Te Wharekura o Te Kaokaoro o Pātetere, Tai Wānanga nau mai hoki mai. Te Wharekura o Kirikiriroa. Tēnā, i tēnei wā, ā, kai te tuku i te wā, ā, ki te kaikōrero mō ngā kaiwhakawā, nō reira, ka tukuna atu ki a Kawariki Morgan e noho nama nei ki a Kīngi Kiriona. Tēnā, nau mai, haramai. Ā, tēnā tātou. E Rangi, kei taku ariki, Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu, titiro iho mai ki tō iwi Māori, ki āu tamariki mokopuna, e ngana nei te whakatutuki i tāu i tongikura ai i te wā o te ora. Kia Māori, kia Māori, all day, every day, anei, anei āu tamariki e whakatinana ana i tērā kōrero kei taku Kīngi. Tuku iho mai ngā tōmairangi o te wāhi ngaro ki runga ki tō tamāhine, tō tātou Ariki nui, a Kuini Ngāwai hono i te pō. E ngana nei te whakakīkī o Tapuwae. E kawe nei i te rongopai, e hahau nei te rongo o te Kīngitanga ki ngā tōpito o Aotearoa o te ao. Kia tau rā ngā manaakitanga ki runga ki a koe kei taku Ariki nui, tō whare, ā whiti atu ki tō, ā, ki tō māmā, ki te makau ariki, ki Atawhai, te kāhui ariki, te whare ariki nui tonu, rire, rire, hau, pai mārire, pai mārire ki a tātou e kare mā. Kia whakawhitia aku mihi ki a koutou e, e tai mā, e hine mā. Anei au, ēnei pona e wiriwiri nei i taku mātakitaki i a koutou. I te ihi, te wehi, i te pakari i te tū, i te wainene o ngā reo, i te ataahua i te pārekareka o ngā waiata i puta i a koutou, i ngā haka, te hikareia o ngā haka i puta i a koutou i tēnei rangi. Homai te pakipaki, e hika mā! Kāri tua atu. Ko koutou te anamata. Ko tou, koutou e whakatauira mai i te kaha, i te pakari o tēnei whare, te whare haka o Tainui waka. Me tāku ki a koutou, Me kaua e mutu te mahi haka, ka mutu ana koutou i te kura. Haere tonu, haere tonu. Whakakīkī ngā rōpū o Waikato, haere rānei mai ki roto i a ki Tāmaki. Engari, me kaua rawa e mutu te haka. E kite nei koutou, koirā te tohu o te mana Māori motuhake. Me ngā waiata e waiatatia ana e koutou, ngā haka e hakaina ana e koutou. E tohu katoa ēnei o te mana Māori motuhake. Nō reira me hahau tonu te rongo. Ki te ao, ki Aotearoa, ā, haere ake nei. Anei au te ika i te ati. Te waha kōrero o aku hoa kaiwhiriwhiri. Ne, e mīharo nei, e mīharo nei i te kōunga i te taumata o ngā mahi ā, i kite i runga i te papatūwaewae i tēnei rangi, ā, i tēnei ahiahi, tae rawa ki tēnei pō. Nō reira, ā, āe, koirā ngā mihi ki a koutou, ki a tātou. Waimarie katoa tātou, hākari nui tātou i tēnei rangi, ā, i ngā kai ā-reka, ā, i horaina ki runga i te papatūwaewae. Nō reira, kei aku rangatira, kei taku ariki nui, ā, kei, kei taku pāpā Ted, ā, koe, nāu ngā kupu tapu, ā, ko koe te tari ao i tuwhera i tēnei rangi, ā, i rere pai ai ngā mahi i runga i te papatūwaewae. Ā, Ngāti Wairere, ā, kei aku rangatira, ā, puta, huri tū, huri ora i tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā, e te upoko ariki, kai taku ariki, anei tō whare haka te tū nei. Anei te porotaka nama tahi te tū nei, ā, engari ko ngā kupu reka kawariki, e pai ake tana reo ki tōku, nō reira ko aua kupu ka tau ki runga ki a koe ki tō whare. Taihoa e hika mā, kua, kua roa tēnei e noho ki te pae whakawā, ā, hoi anō kia kite mai koutou ahakoa te kimi hā ka taea tonu e tēnei. Tēnā, ka aru atu tātou, ahu atu tātou ki te wāhanga o te toi tupu. Ā, nō reira ko te wāhanga ki te toi tupu, i rerekē te whakawā ki tō te toiora. Nē? Ā, ki roto i tēnei wāhanga, e whā ngā kapa i tū, ana, he first place katoa ka rangona i te pō nei. Nō reira, i tēnei wā, ka tono atu ki tētehi o ngā kaiwhakawā hou, kaiwhiriwhiri hou, ā, ki Te Aonui McKenzie, nau mai Raukawa, tū ki te rīpeka rā. Ā, kei aku hoa whakawā, ka tere te tono atu ki a koutou, nē? Nō reira, kia tere te haere. Ka pai ko te whakaeke tuatahi, te kura tuarua o Tuakau. Ka pai. Tēnā koe Te Aonui. Anei, mā Whai Mere e tiki. Ā, ka pai, ka tono atu ki a Tīria Waitai i tēnei wā, whakawhiti atu mō te mōteatea. First place, Te Kura Tuarua o Taniwharau. Ā, kia mōhio mai koutou, nā te mea he wāhanga hou tēnei, kāore anō kia tāraia ngā taonga mō tēnei wāhanga, hoi anō ko te aroha nui ki a koutou. Ā, ka tona atu ki a Hiria Waka. Waiata-ā-ringa, First place, Te Au o Tamatea. Ka pai tēnei wā Kahumako. Ko tēnei wāhanga ko te poi. Nau mai, he maurea i whiria. Ka pai, ka tono atu ki a koe Dan mō te taha ki te haka. First place, he maurea i whiria. Ka pai, ko te whakawātea ināianei, tēnā koe Tiare. Me te mea hoki ko ēnei kapa he tauhou, ēnei kaihaka te nuinga he tauhou ki te atamira. Nāna i kī mai, up and coming awesomeness. Whakawātea first place, Te Kura Tuarua o Taniwharau. I tēnei wā, ā, mō tēnei wāhanga, e tono ana ki ngā māreikura o te kaupapa, ki ngā kaitohutohu, kaitonotono, tēnā kōrua Whaea Robin, kōrua ko Whaea Kirimāku, kua roa i te kaupapa, e kore mō te motu i ēnei here. Nō reira, ko te toa whakaihu waka i te taha toi tupu, he maurea i whiria. Um, tēnā, can I just get you to turn around for the camera, please? Lovely lady, tēnā koe. Tēnā koutou. Oh, this is gold, you two. Tēnā koutou. Ki te kore te tokorua nei, ka hinga tēnei kaupapa. Tēnā i te whānau i tēnei wā, ka huri atu ki te toiora. Ā, ko te rautaki, ka karangahia te tuatoru, te tuarua, ngā equals rānei, engari ka haere tonu whakamua mai ko te mea tuatahi, nē? So we will still call out, just to let everyone know what's happening, uh, we will still call out third and second placings and any equals in that area, but only the one who has won that section, the first, will come up to receive the taonga. Ā, rangatahi mā, āpōpō mā, ā, hei te wā ka whiwhi ngā taonga haere whakamua mai nei kia pai te whakaahua i a koutou. Tēnā koutou. Ā, Kawariki Morgan, ka karanga atu ki a koe ki te tuku i tēnei taonga ko te kaitātaki tāne. Nō reira, ko te wāhanga mātāmuri te tuatahi non-aggregates. Ko te kaitātaki tāne, second place equal, Te Mauria Whiritoi me te Wharekura o Te Kaokaoro o Pātetere. Tēnā. First place, Nau mai rā e te uri o Maniapoto Rereahu, te wharekura o Kirikiriroa. Ka rongonui a Kawariki i a koe. Ka pai, tēnei wā ka karanga atu ki a Erena Kōpū, kaitātaki wahine. We have three first places e te whānau. Oh, placings mō taku reo Pākehā. Nō reira, nau mai, haramai, te maurea whiritoi, te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, te wharekura o Kirikiriroa. Ka pai, huri atu ki a Erica. Ka pai, ko tēnei wāhanga ko te kākahu, ka karanga atu ki a koe Renee Te Wano, aka Nene. Ā, e te iwi karekau he taonga mō tēnei o ngā wāhanga. Tērā pea tēnei te inoi o te Whare Haka o Tainui, mēnā kai a koe tonu te taonga tēnā, whakahokia mai, kia pai te tuku atu ki ēnei kura. Tēnā tātou. Second place, Te Wharekura o Te Kaokaoro o Pātetere. Two first equals, Te Maurea Whiritoi me Te Wharekura o Kirikiriroa. Tēnā koutou, kōrua. Ka pai ka huri ki te reo ā-tuhi. Kāore he taonga mō tēnei wāhanga, ko taua īnoi anō e te iwi. We have 3 second places, placings. Te Wharekura o Kirikiriroa, Te Kāwei Tūroa, me te kapa haka o Ngā Taiātea Wharekura. Oh, mō taku hē. First place, Te Maurea Whiritoi. Ka pai. Tēnei anō te whakatika i taku hē. Ā, Tamara, māhau tēnei wāhanga i te korenga o Adam. Ko te waiata tira tēnei. Ē, mō taku hē. Ka pai. Third place, Waiata Tira, Te Wharekura o Te Rau Aroha. Second place for Waiata Tira, Te Wharekura o Kirikiriroa. First place mo te Waiata Tira, Te Maurea Whiritoi. Kei te tino harikoa koro. Ka pai, kua mutu te wāhanga ki te wāhanga mātāmuri, ināianei ka aro atu ki te mātāmua. Ana, ko tau āhuatanga anō, we will call out the second, third and second places and our first place will come up to receive their taonga. Ā, kīkī kihi, tēnā, kei a koe te wā. Ka tīmata ki te whakaeke. Two second placings, Te Wharekura o Te Kaokaoro o Pātetere me Te Wharekura o Kirikiriroa. First place, ko te kura o mua o Kīkīkihi, ko te wharekura o Rākaumanga. Ka pai, tēnei wā ko te mōteatea, tēnā koe Te Wai. Te Wai Collins tēnei. Mōteatea, second place, Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere. And as you can see te whānau, there is no trophy for this wāhanga. Nō reira, nau mai hoki mai e te taonga. Koina, second place, ai, ko te first place, ko te Mauria Whiritoi me te Wharekura o Kirikiriroa. Kia ora, Tamahata, nau mai. Ko te wāhanga e whai ake nei ko te waiata ā-ringa. Kei a Tamahata tēnā. We have three winners for this wāhanga e te whānau. Ko Te Wharekura o Rākau Mangamanga, Te Mauri a Whiritoi, me Te Wharekura o Kirikiriroa. Ka pai kōhine mā. Kōhine a Tama. Ka huri atu ki te poi. Ka karangahia e te mokopuna a te mātanga poi a Ngāmoni Huata, ko Tiahuia Ropiti. Third place, Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere. We have two first equals. Te Wharekura o Rākau Mangamanga me Te Maurea Whiritoi. Tēnā koutou. Ā, ka karanga atu ki a Mark Waitai mō te wāhanga ki te haka. Second place, Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere. Two first equals, Te Maurea Whiritoi me Te Wharekura o Kirikiriroa. You might have to bend down for Marky Boy. Tēnā kōrua. Ā, i tēnei wā, ka ahu atu ki te whakawātea, nau mai Hēmi Wiki Walker. Sorry, kua mau tērā i au. Sorry, Whaea Rita. We have two second placings. Te Maurea Whiritoi me Te Wharekura o Te Kaokaoro o Pātetere. And same again in the first place, e rua ngā kura, ko Te Wharekura o Rākau Mangamanga me Te Wharekura o Kirikiriroa. Ka pai. Ko tēnei te wāhanga whakamutunga o te mātāmua, ā, ko te reo ā-waha, ka karanga atu ki a Kīngi Kiriona, one of our best waha around. Third place, Te Maurea Whiritoi. Second place, Te Wharekura o Rākaumangamanga. First place, Nau mai e te reo, Te Wharekura o Kirikiriroa. Ka pai, e te iwi nui tonu, ā, kua tae te wā kia karangahia ngā kapa e whā in order from fourth to first e haere ana ki ngā whakataetae a te motu. Ka karangahia te ingoa o te kura, tēnā, haramai, nē? Nō reira, ko te katoa, ka whakarārangi mai. Kei te pai? We'll have you all up, please, if your names are called. Tēnei wā ka karanga atu ki te ūpoko ariki, ki te mauri pōtaea, māna tēnei wāhanga e tuku. Kāre kore, nāna anō i whiriwhiri ēnei taonga i a ia i te kura. Ka pai. Fourth place overall, our first kapa in fourth place going to the nationals, Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere. Ooh, you look like you're ready to break dance. Had my turn. Ka pai. Third place overall, Te Maurea Whiritoi. Second place overall, Te Wharekura o Kirikiriroa. First place overall, ana ko te toa whakaihu waka mō tēnei tau, e tika ana mā tō tātou Ariki nui e tuku atu ki tana kura o mua, ki te wharekura o Rākaumangamanga. hī ki raro, wā rā tāne rare, wā rā hine rēhia. Kei ngā kapa e whā, haere me te kaha o te Ariki nui, ki ngā whakataetae kapa haka ā-motu. Haere me te aroha nui o te Ariki nui, māna koutou e tauwhiro e tūwatawata. I a koutou ka whakakanohi ake i te wanga o Tainui i a ia, puta nei ki te whai ao ki te ao mārama. Ka tūturu e Rangi, ka tūturu e Papa whakamāua kia tīna! Haumi e! Hui e! Nō reira e te iwi tēnā kia tau, kia tau e te iwi kāre anō te karakia kia tū. Ā, tēnā e noho i te iwi, don't want to get a growling from Whākiri Māku. Just saying. Ka pai. Nō reira ki a koutou katoa, ngā kura, ngā kapa i tū ki tēnei o ngā whakataetae nei, anō te mihi o te Whare Haka o Tainui, o tō koutou whare haka ki a koutou, kua tū pakari, ā, i runga i tēnei o ngā atamira i te Papatūwaewae i tēnei rā, inanahi hoki rā. Ā, paku housekeeping e te whānau. Ā, kei ngā kaiako o ngā kapa, ā, kei muri rā ā koutou pouaka me ngā kōrero a ngā kaiwhakawā. Ko te tūmanako, ka pai ki te pānui atu i ngā kōrero, ā, engari kia mōhio mai rā, kua nui te mahi o ēnei kaiwhakawā i roto i ēnei rā e rua, hei aha, hei oranga mō te whare haka o Tainui. Nō reira, ka tīkina wērā ā muri i tēnei. Ā, hoi anō e te iwi nui tonu, ka mau te wehi, tino pai tēnei kaupapa, ā, tēnei anō a Whaea Hani e heke nei, e hoki nei ki te mōtēra. Wānanga ai. Ā, nō reira, tēnā tātou ka whakahoki te mauri ki a koutou e Ngāti Wairere, tēnā tātou e te whānau. Ā, hoi anō e tautoko nā mihi kua mihia. Tēnei te mihi atu ki a koutou nā kapa katoa. Rātou anō inanahi e tūtū mai a tātou mokopuna kōhungahunga, o āta huro atu ki te kite a rātou, omoomo haere a rātou waiata anō hoki. Ō rātou hīkaka anō te manawa o te tangata. Koutou anō, inā nia kapa e tūtū mai nei i runga tātou mira. Rāwe ki te rangoni i nā kupu, i nā mōtiatia, i nā whakapapa anō i roti o koutou tū. Tēnei te mihi atu ki a koutou. E kore e mutu nā, nā mihi. He aha e, ko koutou nā premium mō nā rangatira mō apopo pea i te wā e kiki, kiki nā te Kāwana Pākehā ki te taha, mā koutou nā, nā te Paramata. Hoi anō, hoi anō, ā, i mua te tātou karakia, ā mutunga, ā, te karakia o tātou katoa, ā muri a tēnā ka haere tātou e waho rā, Ā, he karakia anō te Pae Māori i te whakahekenga o te manawa o tātou Kingi. Ka pai? Hoi anō, tātou katoa, kia tau, ki a tātou katoa, te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke ake. Āmene. Thank you.